Asoy dah. Mano ini? Halo, Pak Juju ya? Iya, Pak. Dijemput di mana, Pak? Saya di Satlantas Oku ya, Pak. Ya, ya, ya. 2 menit saya ke sana ya, Pak. Oke, Pak. Saya tunggu ya, Pak. Pak Juju ya? Bener, Pak. Oh iya. Tadi pesan ojek online. Bapak? Iya, ini safety belt-nya, Pak. Oh, ini ya, Pak? Iya. Langsung ya. Borgol ya? Ya, langsung dipakai. Langsung, Pak. Boleh, Iya. Pak. Buat begini, ku tarik ulur. Roy, aku sedih nian, Roy. Tadi aku belanja pempek di Luman Tirta. Biasonyo makan tigo 2.000, sekarang sikok 1.000. Turunkan harga pempek untuk kami pencinta Pemda, pempek sepeda. Roy, ui, wak betok, eh. Sedih dak diagoinyo. Kiyosi, Kimochi. Idak noleh jugo singonyo. Abang Tampan, pick gitar, logo Arsenal. Anjing. Nah, noleh dio nyo. Idak, Roy. Jadi sebenernyo kau tu pengen dipanggil apo biar noleh? Mulai hari ini dan seterusnya panggil aku Dedek. Panggil Dedek. Apo agak sesek itu ya dado aku. Ayo Roy, inget samo umur. Janganlah panggil Dedek. Kalau aku nak manggil kau ni tante bae. Anjing. Guys, setuju dak kalian kalau misalnyo Roy Kiyoshi ini dipanggil Dedek? Tulis komen di bawah. Aku nak berobat dulu. Caknyo ambeien. Aduh, aku masih kepikiran dengan omongan Roy kemarin. Mulai hari ini dan seterusnya panggil aku Dedek. Minta dipanggil Dedek dionyo. Wih, padahal rai sangar, banci pulo. Pacak tu dagunyo motong terong. Idak make sense. Ya Allah, bahasa aku. Suara apa itu? Ai, siapa, oi, pagi-pagi muter ini? Kagok nanda ini. Pun ya. Mang, eh, Dedek. Ngapain kau tu, Roy? Astaga. Roy, kau nak jadi member Trio Macan? Oh, ini alasan kau ngapo minta dipanggil Dedek. Biar kemayu. Astagfirullahaladzim. Guys, mulai detik ini kita harus panggil Roy Dedek. Bangsat kau. Jang, aku sekarang melihara anjing loh. Bukannyo kau tu melihara kucing, Ju? Ada juga cuman kucing. Aku nak melihara anjing juga. Oh, banyak nian hewan peliharaan kau nih. Rencana ke depan nak melihara apa lagi kau? Rencana sih nak melihara badak bercula limo. Badak bercula limo. Nak gilo kau ini. Emang apa sih kau nak melihara anjing itu nian? Anjing yang aku pelihara ini beda sama anjing yang lain. Pacak tahu mano tangan yang berisi makanan, mano yang bukan. Dio ini pinter nian. Emang cak mano nian pinternyo tu, Ju? S1 apo anjing tu? No ngecik nian kau ini. Kito buktike bae ndak tu? Siap ya, Jang? Siap, siap. Ini kunjuk namo Doggy Style. Oke, Doggy siap. Doggy pilih mano tangan yang banyak makanan. Yang kanan, Doggy. Wih, dah enak pulo kau ni. Jiwa yang kanan, Doggy. Kiro aku lah bener tebakannyo tu, ruponyo masih jugo salah. Men anjing kau nak pinter, eh, suruh ikut bimbel.